Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бусурманчиясул гӀумру халалъанагӀан гьесие лъикӀаб бугилеб. Ай, чан халалъанги чиясул, 60 сон бай, 70 сон, 90 сон бай, бусурманчи вугес нахъе, досие лъикӀаб бугил доб. Щайгурелъул, дуниялалда гьединав лъикӀав бусурманчиясул мисал вугила, цинги къватӀивехун ун даран-базар гьабуге чиясул мисал. Добе лъикӀ гӀарацги щол букӀун, дова чӀанагӀан досие къо рикӀкӀун гӀарац бачӀунеб букӀунани, доле доди мисал букӀила, цинги чиясул, бусурманчиясул, лъикӀлъав чиясул мисал, цинги дуниялалда хутӀана мехалъ, какги бабу дос, кӀалги кколбу дос. ХӀатта аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги цо чиясул рехсараб мехалъ, кӀиго чи, цояв шагьидлъун хварав, цояв цо сонесан цинги шагьидго хварав. Цинги дол шагьид веццараб мехалъ, аварагас абула цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо лъагӀалида жани, нужеда лъалищин дов чияс чан как бара, чан кӀал ккура, чан нухалъ ла илагьа иллаллагь абура. Гьебго щинаб кири лъагӀалида жани гьабунила гьав цасги. Гьеб къвадин гьос дов щал нужец веццулей, гьав муъминчиясулги щияб рагӀи бугонаниги, щияб зикру бугонаниги досул Аллагь рехсолей, доле долъухъ нуж балагьуго гьечӀгурин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ай, кигӀан халалъаниги, цинги жиндаго ахираталде унеб ватӀан, аслияб ватӀаналде унеб жо жинца гӀемер гьабун гуронани, дагь гьабуларел дов мусулманчиясха. Гьедин лъикӀлъи цӀикӀкӀун вугев чиясул, цинги дуниялалда гӀемерзабун баниги абун, дов лъикӀлъи дагьлъизе гьечӀила. ХӀатта херлъун хадуб, цоцазда дов гьабизе кӀвечӀонаниги, усадас 10 сон бахъаниги, нилъес бицун букӀана, доле дос гьабул вукӀун батани дов цевего сахго вуг мехалъ. Гьединго жиндаго гьабизе кӀол вугеб мехалъ, 10 сон бусад вугониги, доле Аллагьас доле додинаб гӀемераб кири досие хъвала-хъвала букӀунел. Юх, хвезегӀан. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъер тӀаде бачӀараб балагь-къварилъи биччаялъул рагӀаби, гьал рагӀаби ругила. Нилъер щивав чияс тӀад бачӀуна, балагь бачӀуна, къварилъи бачӀуна, ургъел бачӀуна, пашманлъи бачӀуна. Доб бичизе кканани, доб тӀад бачӀинабураб Аллагьасде кӀанцӀизе кколин нилъ, Аллагьасде гьаризе кколин нилъ доб. Аллагьасде бакки-бахъи гьабизе ккола, Аллагьасде хӀелизе кколин нилъ доб тӀаса босинги абунха. Бищун лъикӀаб гьеле гьеб бугин нилъес Аллагьасдасан гьабулеб жо. Ай, Аллагьасе бокьула нилъеца жиндаго гьаризе тӀаде цо балагь бачӀараб мехалъ. Нилъ аскӀор, ГӀалид аскӀор ун, ГӀумарид аскӀор ун зигардизе гурха, Аллагьасе бокьун жиндаго гьаризе. Доб ракӀ-ракӀалъго гьаранани, гьеб дугӀагин абулего, цинги агьлу байт, ай, аварагасул тухумалъул, хъизаналъул, дуда жаниб кутакалда машгьураб дугӀаги букӀанила, цинги ургъелда тӀаса росулеб дугӀан абун цӀарги букӀанилда. Кутакалда гӀемер жидесги хӀатӀирги гьабулеб жо букӀанила. Гьебги: «Ла илагьа иллаллагьу ал-ХӀалимул Карим, ла илагьа иллаллагьу ал-ГӀалийюл ГӀазим, ла илагьа иллаллагьу раббус самавати сабгӀи ва раббил гӀаршил карим». Гьеле гьел рагӀаби абулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеле гьезда цӀарги букӀанила, ургъел-къварилъи, пашманлъи тӀаса борхиялъул дугӀабиха.